Черкесскеден сёлешебиз. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Къарачай-Малкъарда керти хапарланы бири. Таурух халда джюрюй Гошоях бийчени хапары магъана джаны бла да тюрлене келгенди. Къарачай-малкъар халкъны аууз творчествосундан биринчи болуп орус тилде басмаланнганды. Къарачай бла Малкъарда 1848 джылда болгъан къонакъланы бири Санкт-Петербургда «Библиотека для чтения» деген журналда 1848 джылда басмаланнганды «Поездка к южному отклону Эльбруса» деп. Гошоях бийчени хапарын бийчасында сын таш бла байламлы этеди. Хапарны атына бийчасынны юсюнден легенда деп джазады. Къысхача былайда джазгъаны. Кърымшаухалланы Къаншау, джазылгъаны Аншау, Чегем элде джашагъанды. Аны байлыгъы бла батырлыгъы Къара тенгизден башлап, Къобан, Терк сууланы энгишге энип, Каспий тенгизге дери джайылыпды. Къаншауну мюлкюню учу-къыйыры кёрюнмегенди. Хыйсапсыз кёп болгъанды мал саны, тергеусюз эди сабан ызы. Барында да джесирлери бла къуллары уруннгандыла. Къаншау джаугъа ёткюрлюгюн танытханды, узакъдан келген джолоучугъа, арып тохтагъан уучугъа чомарт къонакъбай болгъанды. Болса да, аны акъыллы башын сагъышла басхандыла. Къаншау Чегем элинде уллу къалым берип алгъан къатынындан аз да къууанмагъанды. Ол аны джюрегин чапыртмагъанды, терен сагъышларын чачмагъанды. Къаны бузулгъан Къаншау джюреги алмагъан къатынны отоудан кетерип, эмчек къарнашыны юйюне ашыргъанды. Андан бери Чегемни къызларыны бири да Къаншауну кёзлерин джарытмагъандыла. Ол ичинден кюйюп, джанып, сора хоншу халкъланы бийче къызларыны бири бла джашауун байлар мурат этгенди. Аны мийик, ачыкъ муратлары толмай, инджилгенди. Алай тынч тюлдю бийни къызындан эркинлик алгъан. Къаншау аны сагъышында Къабартыгъа атланады. Бий юзюкден чыкъгъанын, тюз атын, тукъумун джашырып, бир къабарты бийге джылкъы джая джарашады. Къыш ётюп, джазгъа чыкъгъанлай, мал иеси Къаншаугъа эмилик юретирге буйрукъ береди. Джигитледен джигит туугъан Къаншау эмиликлени арасындан эм маджалын сайлап алады, сюйгенича кесине юретеди. Джарыкъ кёллю, субай санлы Къаншау Къабарты бийни гитче къыз сабийни кесине илишдиреди. Бир джол ол 6 джыллыкъ къызчыкъны ат аллына алып, ойната туруп, бийни арбаз бурууундан атны чынгатып, къызчыкъ бла тас болуп кетеди. Ёхтем джюрекли Къаншауну бий не кюрешсе да, ызын табалмайды, мюлкюн, байлыгъын джояды. Къаншау Чегем элине келеди. Кеси къолу бла сослан ташладан къала сюеп, сабийчикни джашырады. Тёрт джанына къарауулла салады. Алай бла къызчыкъдан элде бир деп бир адамны хапары болмайды. Былайда къызчыкъ 10 къат ариу ийисли Раджабны кюнлерин ашырады. Чегем сууну салкъын аязында сабий бала тау мёлеклени чырайына киреди. 16 джылда къызчыкъ Къаншауну джюрек джауларын сюйюмлюлюгю бла эритеди. Къаншау уллу къууанч, той-оюн этип, бийче къызны отоугъа кийиреди. Амма ол кюн огъуна насыб юзюледи. Къаншауну аурууу къысха джыгъады. Этини юсюнде тюк ышан къалмайды, ариу этини юсю тапладан толады. Къаншау ол джийиргечли къатынны хыйнысы къатылгъанын сезеди. Къонакъны сыйын кёрмей къоюлгъан къатынны Къаншауну эмчек уланында ашау-ичиуде эшек мыйыны бозада эритип, эрине бергенди. Батыр Къаншауну сакъалын, мыйыгъын отлу боза джууп алгъанлай тас этеди, сюек саулугъун алады. Узакъ Къырымда бир хыйнычы къатынны хапарын эшитип, Къаншау 5 кюнлюк джолгъа атын джерлеп чыгъады. Батыр таулугъа былайда энтда бир азап тюшеди. Керични къатында Къаншауну бушуулу хапары джыгъады. Хыйнычы къатын, усталыгъым бла юлюш этер ючюн, къатынынгы унут, мени бла джашаргъа джараш, дейди. Насыпсыз бу ишни арты не бола башлагъанын билалмай, сюйгенин Чегем элинде таралта, хыйнычы къатынны алыргъа сёз береди да, насыбыны эшигин джабады. Ол тиширыу Къаншауну сау этеди. Арадан бир джыл ёте, ол эрин джолгъа ашырады. Андан джыл кёзюуюне ызына къайтырын излеб сёз алады. Алайсыз ауруу джангырлыкъды, къайтыб келиб, дарманны ахырын кёрмесенг, деб, хыйнычы къатын ариу айтыб аманат этеди. Къаншау саппа-сау болуб келеди. Къызчыгъы, юй бийчеси къууанчдан толадыла. Элинде джууукъ, тенг, сейир-тамаша болуб, той-оюн бла аллына чыгъады. Алай а къууанчлы джашау терк бошалады. Джыл кёзюую джетиб, Къаншауну уллу сагъыш басады. Аны кёз джилтинлеринден хыйнычы къатынны ауангасы не кече, не кюн ташаймайды. Минги тауну шоркъа суулары ёзенлеге саркъыб, тас болгъанча, Къаншауну къууанч кюнлери джыл башына тас боладыла. Аллах къоймасын аны меннге деб, эски азабыны сагъышындан къутулалмай кёб термиледи. Эм ахырында сюйген бийче къатынын джап-джалан этиб, анга кёз джилтинлерин аралтады. Арабин, мындан кёлюм къачан бир тас этерме деб, дыгалас этеди. Огъай, бийче къатын эшми чачын ийиб, юсюне тёгюб, ариу чырайын сюйгенине кёргюзмейди. Аны хурметли сыфаты Къаншауну джюрегине ёмюрлюкге сингибди. Чегем ёзенни билгичлери анга джула салмайдыла. Къаншауну санларын биягъы ауруу кючлейди. Къырымгъа кетерге керек болады. Къаншау юйдегисинден къалай айырылсын? Ол бийчесин, къызчыгъын да арбагъа олтуртуб, узакъ джолгъа атланады. Бара барыб, къабарты эллени биринде эки джол айырылгъанда, урланнган къызны бир къарнашы тюбеб, джолоучуланы айран иче барыгъыз деб, юйге чакъырады. Къаншау аны огъурамайды. Юй бийчеси босагъадан атлар-атмаз, къызчыгъын да алыб, къанатлы учханлай элден тас болады. Къызчыкъ да, Къаншау да керишге келедиле. Мындан ары Къаншауну хапары юзюледи. Чегемчиле андан бери кеслерин Керч тёгерегиндегиле бла къан джууукъгъа къатышханнга санайдыла. Ариу бийчени насыбы уа не бла юзюледи? Хыйнычы бла тенглик джюрютгенсиз деб, ата джуртунда джууукъларын кёрюб болмай, джашыртын биргесине къуру джумушчу къатынын алыб, бийче Къабартыдан Чегемге кече бла къачады. Къачыб баргъан джолоучуланы арыгъанлыкъ эмда къарангы джолда тохтатады. Ала сыртда къууаша дуппурну къатында ачы кюнлерин эсге тюшюре, талай кюн бла кечени ашырадыла. Бушуулу джазыуну сыйына эсгертме ташны саладыла. Кюу да этедиле. Андан бери бийче къыз сюеген сын ташны аты Бийчесынды. Аны кибик ол таш сюелген гатдешлени аты бла аны тёгереги джерлени атлары да Бийчесынды. Бийче эрини джуртунда кёрюн-кёрюнмез, апендиле, энди адет былайды, сени къоюб тас болгъанын къарнашына чыгъаргъа керексе, деб тохтайдыла. Бийче Къаншауну унутуб къайдан къойсун? Къаншауну къарнашы кеси ёмюрюнде юй-къош тёгерегинден кетиб, 2 сагъатлыкъ джолгъа чыкъмагъанды. Анга эрге баргъандан эсе бийчеге ёлген тыйыншлыды. Муну бла бошалады Бийчесынны легендасыны бир варианты. Энди Акъ-Къалада къуллукъчуну, таулуланы гитче тёрелерини председатели Петровну 1879 джыл «Кубанские областные ведомости» деген газетни бетлеринде «Къарачайны легендалары бла эсгертмелери» деген статьясын толусу бла берейик. Статья хазна адамгъа белгили тюлдю. Къарачайлыла кёб заманны Кавказ таулада уллу Инджик бла Басханны ортасында джер алмашдыра, Къобан ёзенини башында юч уллу элде: Къарт-Джуртда, Учкуланда, Хурзукда орналгъандыла. Къазауатха учуннган хоншула бла кюрешде кёб къыйынлыкъ чеге келгендиле. Межусийликни, муслиман диннге кёчюуню къыйынлары сынагъандыла. Халкъны бурундан къалгъан джазма эсгертмеси джокъду. Джаза, окъуй муслиман дин киргенден сора башлагъандыла. Алай а ол да дин къуллукъчуланы бир къаууму, афендилени къолунда къалгъанды. Ала къалай билсенг алай Къуранны окъуй да, ангылагъанларыча ауаз бере тургъандыла. Таулуланы арасында джазманы бек къарыусузлугъундан, джашау турмушларыны хыйсабындан алада летопись тюбемейди. Ол себебден аланы эски джашауларыны юсюнден хапар джазылмагъанды. Аууздан ауузгъа айтылгъан эски хапарланы халкъ ызын сакълаб келеди. Бек эски ата-бабаладан айтыла келген хапарла ала-чола сакъланадыла. Сёз ючюн, къарачайлыланы таурухларында айтылгъан башчылары Къарчаны не заманда чыкъгъаныны юсюнден керти хапар тюбемейди. Халкъ айтыула аны батырлыгъын, джигитлигин аламат суратлайдыла. Джаулукъ этиб келгенле бла ол, керек болса, таукеллигин, хыйлалыгъын, табышлылыгъын кёргюзе сермешгенин сезебиз хапарладан. Къарча ауушхан бла бирге халкъны тарихи артында къалгъан Къырымшаухаллары тукъумну башчысы Шаухалны историясы бла къысха байланыбды. Къырымчы Шаухал Къарчаны къызын алгъанды. Къарчаны эр киши сабийи болмагъанды. Башчылыкъ кюеуюне къалгъанды. Бу тукъумну юсюнден айтылгъан эски хапарла къарачайлыла Басхан суудан Къобанны башына кёчерлерини аллы бла байламлыдыла. Кеслери да Къырымшаухалладан тёрт къарнашны белгилейдиле: Къамгъут, Къаншаубий, Элбуздукъ, Гилястан. Аланы арасында Элбуздукъну бу сагъатдагъы Къырымшаухаллары кеслерини уллу аталарына, атаул аталарына тергейдиле. Ала да Ахматланы Къырымшаухаллары бла Сафанланы Къырымшаухаллары деб къауумгъа юлешинибдиле. Къалгъан къарнашлары, юзюклери уа кими Къобан ёзеннге кёчгюнчю болгъанды, кими таусулгъанды. Биринчи юч къарнашны атлары уа бу тюбюнде келген эски хапарны, легенданы геройлары болуб тюбейдиле. Къамгъут бир джыл Зеленчукде, Инджикде болгъаны бла абаза эллени биринде сабийле бла ойнай тургъан бир гитче къызчыкъны сейирлик ариулугъун кёрюб тамаша болгъанды. Аны сюйюб, бир ариу инсаннга ие болайым деб талпыгъанды. Къызчыкъ, аны аты Гошаях, белгили бийники Биберт улунукъу болуб чыкъгъанды. Къызчыкъны атасы, анасы бла келишиб муратына джетерине базмай, Къамгъут хыйлалыкъ этер кёл алгъанды. Къызгъаны бла экинчи кюн Зеленчукге келеди да, керти тукъумун, атын, чыкъгъан джерин джашырыб, бир джалгъан тукъумну айтыб, Биберт улугъа айлыкъ джалгъа джарашханды. Ол кюнден башлаб Къамгъут Гошаяхдан кёз алмай, ызындан тюшгенлей анга ариу айта, ийнакълай, кёб тюрлю оюнчакъла бере, сабийни кесине илешдиргенди. Кюнлени биринде Къамгъут Гошаяхны ойнай тургъан джеринден джашыртын алыб кетгенди. Бахсаннга ётдюргенди. Былайда аны ёсдюрюрге, юретирге бир джууукъ къарт аммагъа аманат этгенди. Амма Гошаяхны джер юйге бугъундургъанды. Кёз-къулакъ болуб, ызындан сымарлагъанлай тургъанды. Бир талай джылны Къамгъут къызчыкъны адамладан терен джашырыб, кишиге билдирмей сакълаб тургъанды. Андан сора уа ёхтем Къамгъут Гошаяхны аты бла махтаныб да тебирегенди. Къызчыкъны нюр тёкген ариулугъу тёгерекде адамланы барын сейирсиндиргенди, сукъландыргъанды. «Не этейим, Гошаяхны бир уллу асыл заты сатханча, джоюбму къояйым, огъесе кесиме юй бийчегеми сайлайым?» деген къайгъылагъа керти джууаб табхынчы Гошаяхха 16 джыл толгъанды. Не келсин, Къамгъутну уахтысы джетиб ёлюб кетеди. Гошаях ол заманда Къамгъутну къарнашы Къаншаубийге эрге чыкъгъанды. Джигит Къаншаубий Хададжукъ улуну къатыны бла энчи ишлени джюрютгенди. Бир кере ол барыучусуча Атажукъ улуда къонакъда болады. Къабарты бийче анга сайлау тепси салады да, боза бла эсиртеди. Къонакъбайла аны бла къалмай, бозагъа от къошуб ичиргенлери себебли Къаншаубий къыйын ауруйду. Сора ол мычымай, аурууна къаратыргъа Персияны чеги таба кетеди. Былайда Къаншаубийни ариулугъуна сукъланнгандан бир джылы келген къарткъуртха хыйнычы къатын: «Мени юй бийчеге алыргъа сёз бере эсенг, ауруунгдан саппа-сау этейим», — дейди да, Къаншаубийни юйюне элтеди. Къаншаубий хыйнычы къатыннга бой салады, кесине къаратады, маджалдан маджал болгъанын эсленеди. Къаншаубий узакъ Персияны чегинде талай заманны джашайды, сау да болады. Сора Къаншаубий къарткъуртхагъа: «Мен ата джуртума кемсиз тансыкъ болгъанма», — деб билдиреди. Хыйнычы къатын Къаншаубийни ата юйюне ашыра: «3 джылдан сора амалсыз ызынга къайтыб кел, ауруу джангырмаз ючюн бу дармандан ич, ата джуртунга баргъанлай юй бийченги джап-джанлай орундукъдан тыбыр ташха дери юч кере бармагъа къой», — дейди. Къаншаубий джуртуна саппа-сау болуб къайтыб келеди. Элде той-оюн этедиле. Ол юй бийчесине хапарын айтады, ант сёзюн ачыкъ этеди. Гошаяхны кийимлерин тешиб, джалан этиб: «Мени кёлюмю чыгъарырча муну юсюнде бир къыяулу джери болур да», — деб умут этеди. Гошаях бийче узун эшми чачын энишге тозуратады, чырайын, тюрсюнюн Къаншаубийден джабханлай юч кере орундукъдан тыбыр ташха дери барыб къайтады. Къаншаубий муратына джеталмай, къарткъуртха къатынны айтханына сагъышланыб къалады. Кюнле, кечеле седирей, Къаншаубийни 3 джыл болджалы джетеди. Къарткъуртханы айтханын унутмай тургъан Къаншаубий дарманын ичеди. Ол сагъатлай огъуна аны эски аурууу джангырады да, Къарткъуртхагъа къайтыргъа керек болады. Алай бла Къаншаубий джолгъа хазырланады. Биргесине Гошаякъдан туугъан эки къызчыгъын, Къоз бла Къантинни алады. Бир-бир айтыулагъа кёре, къызчыкъла джолдан сыйырылып, аналарына къайтадыла. Салып Къарткъуртха къатынны юйюне келгенлей, Къаншаубийни аурууу тас болады. Алай а Персияны чеги сюремде баргъан урушланы бирине къатышып, джигитлик бла ёхтемликни юлгюсюн кёргюзе, сермешиулени биринде къан тёгюп ёлюп кетеди. Гошаякъ бийче кёп заманны Къаншаубийден хапарсыз болуп джашап турады. Алай а аман хапар кенгнге джайылады. Гошаякъны джюрегин титирете, анга да джетеди. Гошаякъ эрини бушуулу хапарын эшитип, джылай-джылай кёз джауларын тауусады. Андан сора Гошаякъ Басханны къоюп, Джёгетей сууну башына кёчюп, кириш тауланы арасында сюелген къалада джашайды. Андан бери къаланы аты Гошаякъ бийче къала болуп келеди. Алайдагъы тауланы аты да Гошаякъ сыртды. Андан бери кёп ёмюрле ётселе да, бюгюн-бюгече да сауду къала. Бу хапарны автору белгили тарихчи Шамалланы Ибрагимди. Къаншаубийим тау эллеге туугъан кюн, тау эллеге тейри эшиги ачылды. Къаншаубийим тау элледен кетген кюн, тау эллери къуш тюгюнлей чачылды. Къаншаубийим кетгенди да, тапмайма, кече-кюн да аны джолун сакълайма. Ол кетген кюнден бери бир кечени белими тешип тёшекде джатмайма. Кел, Къарачач, Къараташха барайыкъ, Къараташдан тюбюн таргъа къарайыкъ. Къаншаубийим келе эсе, джырлайыкъ, келмей эсе, джылап ташны джарайыкъ. Алайчыкъда Къараташха келгенек, мухур тюзде юч атлыны кёргенек. Ортадагъы Генджетайгъа ушайды, сыртында уа башха адам ойнайды. Ала сабанлада тюлкю къуудула, аны къууа кетип бёрю этдиле. Къадауджукъ бийчеле Къаншаубийиме эшекни ысын ашатып тели этдиле. Тар ауузунда таракъ-таракъ къаяла, ала энди бир-бирине аусунла. Къадауджукъланы сары чачлы бийчелеге энди манга джаугъан къанла джаусунла. Къаншаубийни тапмай айлана джюрюп, Къарачайда Къарт-Джурт элге келгенме. Кече-кюн да Къаншаубийими сакълай, джиляй-джиляй аман бла ёлгенме. Ким биледи, хапарымы айтырла бир заманда Къарачайны къартлары, манга бюгюнлени келтиргенлени аман бла къуругъу эди дартлары. Ие болгъан джашау деген арбагъа мени джырым джырланса. айтсын деп буюра. Мадар болмай башха джырны джырларгъа, арбачыны джырын джырлай джамагъат. Арбачыдай ёхтемлени бышарат, джюгенни да тюз тутаргъа унутуп, джанкъылычны сюрген кибик халкъ барад, насып излеп, белгисизге джол тутуп. Джанкъылычны сюрген кибик халкъ барад, насып излеп, белгисизге джол тутуп. Бу болумну эслеп джырлай бир инсан. Былай барсакъ, тирелирбиз къаягъа. Тюшюрелле аны джашау арбадан. Баям этип атын джети дуниягъа. Чархлы джолдан терсейтсе уа арбачы, халкъ ынджынып, таулар джарыкъ кюнленип, эсге тюшюп джолда къалгъан ол джырчы, арбачыдан сыйырырла джюгенни. Эсге тюшюп джолда къалгъан ол джырчы, арбачыдан сыйырырла джюгенни. Халкъ барады джашау деген арбада. Чархы заман, кегейлери ёмюрле. Халкъ барлыкъды кюн сау болуп аламда. Арбачыла кетерле да келирле. Хар адам да тенгди джашау арбада. Джырлай билген тюзлюк тилде джырласын. Халкъ кючю бла джыр къуралсын арада. Ол джыр халкъгъа къыбламача джарасын. Халкъ кючю бла джыр къуралсын арада. Ол джыр халкъгъа къыбламача джарасын. Багъалы радиогъа тынгылаучу джолдашла, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Джанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Къобанланы Ансар. Эсен къалыгъыз.